Puka harta lelumpa bintang dalam tangan Tuhanku negeri tetap kesusah indra budiman bengoleh nyan kasubuh hari hingga bedah le Bandung sembahyang indra budiman menansyid lagi cut laila cani jak paso idang jibeut yuh nyan ke banta saidi puka harta lelumpa bintang makan cut abang baju lalawi engkau di laut mekawan-kawan cut bang makan ngan sirah campli tabangan masin bacut lem putrang mufid ngan rehang masam ngan basi maklum cut bang dro ulun nyo dagang rukun makanan hanalun tukri mekru semangan ada jenulang betakeun menan wahai putrati len menian iemon jatuh di manyang sidumnan kesang hati lun lepia hingga alih bu indra budiman pinah hidangan cut laila cani jibet nganranum di dalam puan duk menghadapan mepegah cakri hingga alih bu indra budiman hai adik badan cut laila cani izin hai adik si alun riwang sawama badan serta abi banji dengar menannekeun banji mole yuh nyan cut laila cani sebab lam hati cinta melabang nanyum bek lega ngan ampun doli Gathat ji gasih dengan ji sayang akan cut abang lelai cani ji ingat berjeut ke judo badan ji nak tuanggop nyan akan suami tema uronyo gena jariwang rasa sangkaram di laila cani serta jikeun menawaban macam ampun junulang epayong nanggri menyakan wadoli sultan takun repang nyolai lacani menyaka mate sinalun tuan baru cut abang jene pergi kepuat tinggai lon sidra melanglang dicut bang senang lain cari megoh menikah dengan lon tuan bak dileri wang hai ampun doli Temana suon indra budiman hanajit menan wahai putrati balon wadile ubak ma badan ulun jak putrang ke hai buat ini mengkalia izin dua urang nyan kena lon riwang hana trep lawi alian kenyan indra budiman nejak leyo nyan bak tengku syekhi atruh bak gure sujud leyo nyan indra budiman menawana kenkri izin hai gure ulun jari wang sawama badan serta abi menyakata wa muda sedang batrip tari wang kena kembali si laila cani umuka sedang kegata intan hajat ulun beri dan insya Allah neseor yo nyan indra budiman yo nyan pergi neperap laju kede baraka jak mumat tangan Hasan Basri hingga kanewa indra budiman tinggai di sinan cut laila cani ya mata jiro urangan malam ingat idaman lepa pergi hati jitunu menjampu bimbang misya gelombang ria di pasi menancit bago indra budiman hati di dalam bago gekiki ingat kelempor rahsia beklam bukan gesayang ke laila cani
Dua urangnya dalam susahan tapi han saban ngan Laila Cani diinang cinta kepada agam Indra Budiman ingat ke mimpi batu dua haba dalam susahan Indra Budiman tengah pergi hingga padum trip dalam perjalanan sampole yohnyan ulin meligi banji kalan le urang dalam Indra Budiman hanaji turi jisangka pane jame ban datang jikalan ruman pitan ugahri kata kedra dumna pahlawan jituri citan yan ane doli sabab padu trip tan leji pandang lawin medagang lepah mengaji baga kirinya sampole kenan Indra Budiman geule ummi tae bubagah wahe bulan terang katro dari wang bintang pari temana ele Indra Budiman perap yohnyan sujud ba ummi alia ba ibu ba ayah lianyan Indra Budiman sujud ba gaki di Indra bungsu laju nekun ban ane badan beraya bahagi perap le ada Indra Budiman ubah cud abang hormat jibri selawet jak ben Indra Budiman ada kananam Tuhanku neberi limang drawa inang dua drawa agam tujuh bilangan Budiman sari hingga piole Indra Budiman alia ni baknyan jiban kanduri alia pajobu laju ka malam geja yohnyan po bintang pari dengan hendak po ni bak malamnyan lemah buruhan Tuhanku neberi lemah rahsia Indra Budiman nanyum ne jalan bak sabo nanggri Nanggro piluah lagi ngan aman nama nanggro nyan anda berahi Ban saretro ubah nanggro nyan nekalan kulam jerotan hansakri bak melusi bak binai kulam nyan cabang jirindang kanan ngan kiri bungong ji tujuh saboh yang kemang mebe medram-dram teka birahi galatan hati Indra Budiman kebungong kemang rinduhan sakri nepat le laju neman batangan necum le yohnyan dengan birahi tengah necom-com si bungong kemang jaga le yohnyan po banta saidi Bante kejen Indra Budiman bungong pih katan ubak jari susah lam hati syawe pikiran pukeh maknanya Tuhanku neberi masa uroje lelumpo bintang karet lam tangan di langit tinggi nibak malamnya kabungong kemang pakan kemenan oh ya ilahi tetap kena mau Indra Budiman hatehan senang tan mepuat takbir Kana melaka laju bak Tuhan ya mata sajan kabasa bibi oh ya Tuhanku khaliqul alam Tuhan ya Rahman yang terus ketahui makna rahsia benyata rijang ke ulun Tuhan laju benebri tengah melaka Indra Budiman bengale yohnyan kasubuh hari netrele uyup tuang ia sembahyang alia ni banyak nekun usalli alia sembahyang Indra Budiman ihlam sinan banta johari ya mata ile sabe megram-gram hati di dalam lia bancampli